Saya juga bingung, Om. Hah? Bingung gini, Om. Hah? Lu ngapa sih lu? Begitu Om dari sana datang kemari, hati saya senang. Nah. Ya udah tentu ngasih duit yang tadi. Oh ya jelas, tapi saya akan ceritakan maksud tujuan saya supaya kasih duit sama anda-anda. Kalau Om ngasih duit, saya memang udah siap, Om. Kalau Om ngasih duit, Om. Lu ngapa sih? Ini pada menteri ini ngapa sih? Ya. Pokoknya saya terima, Om. Ah. Saya terima. Oke, begini. Nah, Di Kampung Bengek, Kampung Bengek, di Bengek itu. Iya Bengek. Bengek, Kampung Bengek. Kampung Bengek yang rakyatnya pada ampeg. Nah, Kampung Bengek Iya. ada pemilihan RT. Oh. Nah. Pemilihan RT Kampung Bengek. Iya. Itu mah saya denger udah lama, Om. Nah. Pak Lurahnya ngomong. Nah. Kok Om denger? Ya denger aja.